Selamat datang di channel Marlin Su. Jangan lupa untuk subscribe, like, comment, and share. 4. Manfaat siwak bagi kesehatan gigi dan mulut. 1. Mencegah gigi berlubang dan merawat kekuatan gigi. Siwak dipercaya dapat mencegah gigi berlubang. Manfaat ini bisa diperoleh dari essential oil yang terkandung di dalam siwak. Dan cara penggunaannya yang harus dikunyah terlebih dahulu sehingga meningkatkan produksi air liur dalam mulut. Air liur yang dihasilkan ini dapat membantu menjaga keseimbangan pH di rongga mulut. Dengan begitu, pertumbuhan bakteri penyebab gigi berlubang dapat ditekan. Selain itu, siwak juga bisa menghambat pengeroposan gigi, sehingga turut menjaga kekuatan gigi. Dua, mencegah bau mulut dan menyegarkan nafas. Selain mencegah gigi berlubang, bersiwak juga bermanfaat untuk menghilangkan bau mulut. Ini karena batang atau ranting siwak mengandung zat antibakteri alami yang dapat menghambat pertumbuhan kuman, penyebab bau mulut. Umumnya produk perawatan yang menggunakan bahan dasar siwak akan dikombinasikan dengan daun mint untuk membantu menyegarkan nafas. 3. Cegah terbentuknya flak gigi. Flak gigi dapat dengan mudah terbentuk bila malas menyikat gigi setelah makan. Sisa makanan yang masih menempel di permukaan dan sela-sela gigi akan menumpuk dan membentuk flak. Flak dapat diubah oleh bakteri di dalam mulut menjadi asam yang dapat merusak gigi. Untuk menghindari hal tersebut, bersihkan gigi dengan siwak. Kandungan silika dalam siwak mampu mencegah pembentukan flak gigi. Bukan hanya itu, silika dalam siwak juga efektif untuk menghilangkan noda kuning di gigi. 4. Melindungi gusi. Manfaat lain yang bisa diperoleh dari rutin membersihkan gigi dengan siwak adalah melindungi gusi. Pasalnya, siwak mampu mencegah pembentukan flak dan pertumbuhan bakteri di antara sela gigi dan gusi, sehingga mengurangi resiko terjadinya radang gusi atau gingivitis. Terima kasih sudah nonton video dari channel Marlin Su. Wassalamualaikum.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.